Saludabel i Aktual. Un programa ku nos ta duna inisio na dje awe. Sigur sigur. Ami ta bo amiga Sotis Smith i huntu ku mi nos amigu i ruman Steven Cristina. Steven, bon dia. Bon dia. Danki pa kompañá nos. E ta bai ta e persona ku ta bai koperá ku nos pa elaborá un tema di sumo importansia kual ta bai ta e ocho leinan di salud. Pero un tiki mas di dushi saludabel i aktual. Bo por verwagt ku tur djaweps dies or di mainta nos lo ta drentando ku e programa aki un edishon espesial di dushi saludabel i aktual. Ta un programa ku ta pasa na Radio Direct 107.1 tur djadumingu mainta ocho pa nuebe. Pa bo sa pa bo tei nan tambe. Nos programa ta involukrá e propósito di hasi hende konsiente, eduká hende i informá hende riba temanan ku tin di haber ku salud físiko, mental, spiritual i emoshonal. I e parti aktual, naturalmente, tambe ta bini na remarke pasobra tin kosnan ku ta pasa ku ta aktual ku di un òf otro manera tin di haber indirèkt ku nos tema di salud, sea físiko, mental, sosial, emoshonal i spiritual. Manera m'a bisa bo, awe nos lo ta kombersando di e tema e ocho leinan di salud. Dikon? Pasobra Steven ta di akuerdo ku mi ku nos ta den un medio lockdown, aunke nos ta kompletamente liber den Kristu Hesus. Steven, kiko bo di? Esei ta spiritualmente. Pero físikamente nos tin algun kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné pa nos por ta on ku nos gobièrnu, pa nos por warda e leinan di nos gobièrnu. Anto, papiando di e lockdown aki, nos sa ku e Covid 19 a bini ta hunga un ròl hopi importante. Relashoná ku esaki nos por bisa ku a keda bisá ku e problema aki, e pandemia aki, pa bo por sobreponé, pa bo por rekuperá mas fásil, bo mester tin un sistema inmunológiko haltu, riba nivel. Esaki ta nifiká ku bo mester di e ocho leinan di salud ku nos ta bai papia di dje djis aki ratu. E otro punto ta ku nos konosé hopi kasonan, kasonan ku a bini dilanti riba Facebook, kasonan ku a bini dilanti riba Instagram, kaminda nos a tuma nota di e echo ku ta produktonan natural a sabi di yuda hendenan sobreponé i rekuperá di e malesa aki. Génesis unu, 29. Pasobra Dios a ordená pa nos alimentá di tur e plantanan ku ta duna simia i nan ta bon pa nos salud, te asta pa prevení i tambe kura, sigur sigur. Pues ku e background aki, sabiendo prinsipalmente ku pa nos atendé ku nos salud tin sigur ocho leinan ku nos Kreador, nos dushi Hesus, a proveé pa nos, pa nos por tene kuenta kuné, pa nos por mantené un estado di salud físiko, mental, emoshonal, sosial riba nivel i un bon sistema inmunológiko. Esei Steven ta atendé djis aki ratu, nos lo ta kòmbersando. Pero e promé item ku nos ta bai papia di dje awe meinta ta Kopa di Fe, Ministerio Kopa di Fe. Hai, hai, hai tur nos hendenan di Kopa di Fe. Ministerio tur meinta, mitar di seis ora ku nos ta studia nos lèsnan di Beibel. Tremendo. I tambe den e segmento aki na Radio Direct nos ta tuma, nos ta aseptá petishonnan di orashon. Pues na e momentonan aki, si abo tin petishonnan di orashon, nos tin un forma pa kontrolá esaki, Steven? Nan por mand'é riba Facebook, nos ta wak. Sí, nan por mand'é via Facebook, nos ta wak. Riba e Facebook page di bo, Dushi Saludabel. So di mes ora nos ta mir'é, anto nos ta Ok. kontest'é. Nos ta check. Si. Pues si bo mester di orashon na e momentonan aki, bo por yama pidi, nos ta introdusí bo den nos sírkulo di orashon, tin hendenan ku ta bai ta resando pa bo situashon. Nos kier ekstendé nos mas sentido pésame na nos ruman Noiti Bazur tambe i famia ku awe mester karga ku e dolor inmenso di awe madrugá manera nos a haña notisia tristu ku mester a despedí di su kerida esposa, nos ruman Claudette Bazur. Forsa Noiti. Ora e trompètnan sona, nos lo topa. I na tur esnan ku ta enfermo, famianan enfermo rònt mundu, nos rumannan, nos amigunan, nos famianan ku ta malu, esnan ku ta den nesesidat di konsuelo i pas, problema di trabou, problema den famia, tur mester di orashon. Anto Hesus a bisa den San Juan tres dieseis, Bini serka mi tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso deskanso. Pues bo tin mag di kuminsá tuma nota di nos Facebook page Dushi Saludabel ku bo ta riba dje kaba. Skibi bo nòmber si bo mester di orashon. Aki ratu nos ta chèk si bo nòmber t'ei nos ta anunsiá si bo ta deseá esei anto. Anto despues nos ta duna bo e tep di dia. Despues di e tep di dia nos ta bai den e tópiko. Anto miéntras Steven ta desaroyá e tema, Djis aki ratu mi ta skep bai bin un ratu asina pa mi trese un plato delisioso ku nos ta bai prepará, ku nos a prepará pa mi ku Steven i abo virtualmente por disfrutá di dje. Awa ki tur kos ta bai online. Tur kos ta bai online. Nos tin si tambe petishon akinan tambe. Si, laga nos tende. Sharitza. Sharitza. Sharitza Hoy. Hoy. Tambe ta pidi orashon pa su famianan. Ok. Pa su mes i pa su famia tambe. Nos tin tambe Esselin tambe. Ku tambe ta on huntu ku nos aki nan. Sí, ta un di nos miembronan di Ministerio Copa di Fe. Esselin, tja! Bo mes a brasa ku sunchi pa bosnan. Sharitza tambe natural. Ok. Si tin mas petishon di orashon, laga nos tende, nos lo. Nos tin un grupo ku ta reuni mente ku ta bai ta hasiendo orashon pa nos. Esei ta laga sinti dushi i konfortabel pa sabi ku aunke kiko ku bo ta pasando aden, Señor Hesus ta na kontròl di e situashon. Amen. Amen. Bon, mientras e nòmbernan ta drenta, nos ta bai duna bo e tep di dia. Pa bo tep di dia, bo mester di bo pen ku bo papel. Ata Steven! M'a lubidá di dun'e na nan brasa ku nan sunchi. Virtual. Virtual. Ok, un brasa, brasa, brasa. Sí, asi no, pero nos ta hasi kos e ora aki. Awor aki nos ta duna nan e brasa, brasa, brasa. Anto ke sunchi te na bo kas einan, sinti bo stimá, sinti ku tin un persona, dos persona, henter e team di Ministerio Copa di Fe i tambe Dushi Saludabel ku ta ku tin bo na mente. Anto ku bo na mente e programa aki ta bira un realidat riba Zoom i Facebook. Nos tin ku regla un par di kositanan mas pa Zoom ei, pero nos ta riba Facebook. Ok? Mi ta bai duna nan e tip di dia, Steven. Ah, laga mi mir'é, laga mi mir'é, mi tine around aki. Mi ta bai siña bo, mi ta bai siña bo kon pa bo traha un dushi saus di pindakas. Pindakas, saus di pindakas. Mi ta djis laga bo wak-e, mi ta djis laga bo wak-e, anto bo ta skibi e ingredientenan. Asina ki e ta. Aki ratu nos ta bai saboria e saus di pindakas aki den nos Johnny Cake saludabel, eh eh Steven, ku nos balchi di lentejas, asina ki e ta, bo ta mira? Diki diki dushi dushi, anto e ta tasty tasty tasty. Bo ta bai mustra e hendenan kon pa trae tambe? Un otro un dia, Steven. Un otro dia. Bo bo mes ta busca molester pa bo curpa. Aha. Pasobra no. Esaki ta e e Steven Cristina cu nos conoce di Ainda Tin Speransa TV. Yes. Anto cu tur su temanan di profecia, estudionan di Bijbel. Pero siña sauce mi bo sigui traha temanan. Bo ta haña djis aki rato, Steven. Ah, okay. Warda un rato, no. Sauce musa televidente, sauce musa masha dushi mege. Ma yega ni pone, ma yega ni bai ku un break. Awel si. No, no, no. Ta awor nos a kuminsá. Nos ta bai ku niun break. Pen ku papel, Shonan. Ok. Ah, nan ta haña reseta si. Nan ta haña reseta, nan ta haña reseta. Enton aki rato nan ta purb'é virtualmente. Ah, a lo menos nan mes por trae. Nan mes por trae, kon por laga. Bo tin mester pa e sous aki, bo mester di, ami ta usa segun smak, bo ta usa bo siboyo kortá chiki chikitu, bo ta usa bo konofló, sea na puiru òf un theelepel di konofló, mi gusta konofló, bo ta usa bo siboyo, bo tomati, bo promenton kòrá, kòrtá chikí chikitu, mi silantro tambe mi ta gusta hopi pa pone den kuminda, mi silantro, masha dushi mes, bo ta usa bo un tiki salu di laman, muchu mas saludabel ku e salu di mesa ku nos ta kumpra hopi bia yen di sodium. Salu di laman òf salu di Himalaya, Himalayan salt, tambe ta masha dushi mes yen di mineral, un theelepeltje, sea esun òf e otro, kòrda bo no tur dos e tipo di salunan p'e bira muchu salu. Ami sa pone misun theelepel di komino tambe aserka, pa e haña un toke un tiki pittig, tambe mi gusta. Mi ta pone un tiki cayenne, e puiru di cayenne, bo ta cumpr'é na tur tiendanan di salud, bo ta hañ'ele, mi ta pone un halve theelepeltje, tin ora un kwart, ben bira pica pica pica, djis pa e haña un toke bo sa un tiki pittig. Anto esakinan bo ta pone nan den un lek, mane un cuchara asinakinan di zeta, pa loke ta trata e zeta, awor aki esun cu bo tin ta bon, pasobra bo no ta sa. Pero e zeta di koko ta hopi bon, e zeta di awakati tambe ta hopi bon pa bo kushina bo kosnan kuné, pa mantené e ader na bo mesa limpi, saludabel, ku un bon sirkulashon di sanger, sin kolesteròl etc. Bo ta stir fry. Stir fry ta nifiká ku bo ta bo sa drei e, lag'e hasa, drei e, lag'e hasa. Ora ku bo ingredientenan a kuminsá bira un tiki lichtbruin, goudbruin mehor dicho, E ora ei bo ta pone bo dos òf tres kuchara di pindakaas den e sous. Bo ta pone den huntu ku e ingredientenan ku a stir fry, hasta bira goudgeel. Anto despues di esei bo ta pone, bo ta laga e, promé laga e e pindakaas, sea ta crunchy òf esun smooth, ami gusta esun crunchy. Bo ta lag'é hasta un tiki, bo ta ripará ku e pindakaas ta manera kuminsá kai for e otro sneki, e ta kuminsá smelt den e speserijnan. Despues bo ta pone un mitar cup di awa kayente. Bo ta pone mitar cup di awa kayente. Jenna, mi yu muhé, a deskubrí últimamente ku e ta pone un tiki turmerik tambe den e sous di pindakaas aki pa dun'é bo sa un koló geel. Bunita snekinan. Ok, bo ta bai ripará ku bo ta bai haña bo ku un un sous ku body. E sous ta kuminsá e ta bona. Anto segun e ta e ta kushiná riba un stof abou bo ta kuminsá e mira e tin tekstura, bo ta purbí. Si e falta un tiki mas di e salu bo ta pone, si no e ta ok. Anto tin hende ta usa e sous pretu vegetariano. Tin un sous pretu vegetariano ku no ta kontené e ingredientenan dañino di MSG ku bo por agregá. Anto eri bo salsa, bo sous ta un koló un tiki mas bruin asina aki. Bunita, dushi, apetitoso. Anto bo ta bo ta lag'é kushiná un tiki mas asina aki. Pero un kos sí, e sous aki bo no por bai laba kabei bin. Bo tin ku keda ei ei Steven. Bo wak e. Bo tin ku wak e. Pasobra e ta nèt al punto no. Ora e ta diki, pero e ta bon likido ainda bo ta paga e sof. Si bo bai bin bo ta haña e karbonisa. Bo ta haña el a seka mi. Bo ta haña el a seka. Anto ora ya no ta kos mas. Ya. E ta dushi saludabel mas. E ta dushi anto e no ta saludabel mas. Dus e ora bo ta bai haña bo ku un sausje asina aki. Un sausje asina aki. Aki ratu nos ta bay pone riba nos Johnny cake. Masha dushi mes yu. Pero tin un cantidad di tempo ke tin un keda of bo tin un echt wak? Ta pesey mi ta bisa bo tin ku para riba dje wak. Ah, Paso ok. e tempo ta minimal. E asunto Ok. aki Steven e por tuma lugar den sinku minuut. Den sinku minuut bo sous ta kla. Nos a inventa e sous aki. Ta nos sous di pindakaas ku nos a traha. Krioyo. Un ta niun kaminda. Sous di pindakaas krioyo. E no ta chino, e ta asiátiko, e ta japones, e ta nada. E ta krioyo. Krioyo. E ta yui tera. For di kushina di Dushi Saludabel. For di e kushina di Dushi Saludabel. Anto, dikon nos a invent'é? Pasobra ántes ayá nos tabata gusta kumpra batata riba kaya, patat frit. Ok. Anto ke sous di pindakaas. Juist. Anto nos di ke hobo? Nos ta hasa nos batatanan ku menos zeta, nos tin kanan den fòrnu, òf nos a kumpra un aparato, un air fryer ku bo por hasa bo batatanan den dje den un forma saludabel. Ok. Anto e sous di pinda tambe ta ei. Ok, den un forma saludabel. Den un forma saludabel. Bo Ok. komprondé? Anto asina ei nos a invent'é, e ta masha dushi mes. E ta masha dushi mes. Te bai Bo por purbe. purbe. Bo ta purbe, Steven? Un beki. Pero dia bo purbe bo tin ku invitá mi pa No, mi esun bin. di bo. Ah, ah, esun di mi? Ai no, Steven aki mester buska manera kuné. Ese purbe, te rei dentro Pasobra. i bo wara muchu. Ah, ke Wara bo. muchu? Ta ei un beki, ta ei un beki. Ok, esei tabata nos tip. Nos hendenan ku ta pidiendo orashon, dal bai. Alsnog si bo wak e despues di programa bo pone bo nomber nos ta tuma nota di dje pone riba nos lista pa nos por resa pa nos hendenan pasobra ègt nos tin mester di orashon. Juist. Lokual nos ta yamda ta saludo ke eseinan. Saludo no? Si. Si por ta na drenta nan no sa kiko nos a bisa prome. Ok, bo dise, si. Si, Kopa di Fe, Ministerio Kopa di Fe ta ofrese bo na e momentonan aki ku nos por hasi orashon pa bo, orashon pa bo nesesidat. Orashon pa bo malesa, bo problema den bo famia, e situashon di Kòrsou, nos gobernantenan ku tin ku tuma e mihor desishon pa nos na e momentonan aki. E kos ku no tin, anto ku tin mester, ta kurashi, animo anto ku plaka. No tin plaka, Steven. No. A manda pidi Hulanda poko plaka ei. Sa Nan a a manda un kaba. tiki, nan a manda un tiki. E plaka a kaba? No te kere ku si. No te kere ku el a kaba. Awor nos tin ku hasi orashon, pidi Dios pa mas medionan finansiero pa supli e nesesidatnan di esnan ku a keda sin trabou, esnan ku no ta traha. Por fabor, usa e sèn bon. Anto nos tambe ta koperá ku nos gobièrnu dor di rekomendá mantené e distansia i si no ta nesesario, keda bo kas. Of no, Steven? Korektamente, si, si. Steven, promé ku nos sigui, mi ta kere ta hopi bon ta na lugá un orashon kòrtiku asina aki pa nos hendenan ku ta pidiendo orashon. Korekto. Bo ke hasi orashon pa nan, Steven? Si. Pone nan dilanti e trono di grasia awe mainta, pasobra mi sa ku nos Hesus no ta bai laga e personanan aki bandoná. No. Nos ta konfia Dios den momentonan aki nos ta resa. Amen. Tata di amor, nos ta agradeci bo Tata ku nos por a bin hunto, ami ku Soti so Tata den e programa aki, pero semper nos sa ku e kos no ta bon sin bo Tata. Ta p'esei awe nos ta invita bo den e momento aki pa abo por tuma control Señor di henter e programa y tambe e rumannan Señor cu ta pidiendo oracion pa famia y tambe pa nan mes personal tin hendenan cu ainda no a skibi pero nos sa cu tin necesidad Señor tambe nos sa cu e parti financiero tambe Tata cu tin un scarcedad di dje Señor nos ta pidibo pa tur esnan cu ta den e situacion ey tambe. Pa bo por yuda nan tata ku nan por tin di kome, ku nan por tin pa paga algun kosnan ku nan tin abrio tata. Nos ta pidi bo esaki Señor pa bo por cover tur e personanan aki ku ta skucha, nan bidanan, nan famianan, nan salú tambe Señor riba tur kos. Asina Señor ku nan i nan famianan por ta bon di salú tata. Pero spar kada un di nan Tata te na bo pronto binida Señor. Amen. I nos deseo ta pa apesar di tur kos Señor salbashon pa kada un ku ta skucha. Amen. Ta nos pidimentu Tata den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Danki. Amen. Danki. Amen. Danki Steven. Steven ta un hoben di Dios ku Señor a impartí su donnan espesial na dje di sirbishi. Di predikashi, estudio i orashon. Danki Steven. Amen. Bon, nos ta ban dal bai ku nos topiko awor. Naturalmente, pa kortesia di bo Bomba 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 Pa bo kabei bunita i relusiente P'e kabei stoi kai Wak p'e kabei si no kai den lockdown No. Usa bo bomba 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 Produkto eksplísitamente natural Nada kímiko den dje pa kresementu di bo kabei. Bai bon bini pa bo hañ'é. Bai mangusá pa bo hañ'é. Anto naturalmente e pali bida. Mas aki ratu bo ta tende mas dje pali bida. Ok? Tambe ta tremendo. Ta si bo ka bay dushi donshe donshe asina aki. Suave. Suavecito. Bon Steve, e ocho leynan di salud, kico bo por bisa nos di e arma poderoso aki cu Señor a duna nos? Bon, na prome lugar e ta hopi importante e ocho leynan di salud aki. Pasobra nos sa asotis nos ta den e Henter e asuntu aki nos sa pandemia, coronavirus etc. Anto nos a mira hopi hende bira malu, nos a mira algun ku a rekuperá, algun si ku no a make. Dus nos a mira tur eseinan i hopi hende ta spanta ora nan mira esei. Nan ta bisa kiko ami lo hasi si esaki lo ta mi kaso? Lo mi survive òf lo mi fayesé? Despues hende pensa riba coronavirus, e ta pensa riba morto mesora. Mesun cu ora hende pensa riba cancer, el a pensa direct el a muri. E hende no ta pensa por dizer cu tog e Dios por haci algo den su bida. Pero, aparte di esey so dis cu Dios hopi bien nos ta confia Dios cu milager cu tur eseynan, pero Dios ke pa nos cuida tambe. Ke mende no ta simplemente Dios haciendo un milager, ami descuida, Dios drecha. Ami descuida, Dios drecha, no. Dios ta haci milager ke tu bay awe den 2020, pero Dios ke pa nos cuida. Pasobra dor di descuido hopi be nos ta haña nos cu curason ta faya, nir ta faya, bo mente no ta cla, bo no bo ta cansa. Ke men di hopi kos ku nos tin ku tene kuenta kuné. Anto i nana nos ta bin ku e ocho leinan di salú. Mi ta kere ta bon si mi pone riba pantaya ku nos por mira esaki, e ocho leinan di salú, kiko eigelijk e ta nifiká. Nos ta mira kinanan, eigelijk e akronim yama New Start. New Start ta para e N ta para pa nutrition, dus nutrishon. E E ta para pa ehersisio, esta exercise. E W ta para pa awa, water. E S pa solo. E T pa temperansia. E A pa aire. E R pa deskanso. I e T pa tempu pa Dios. Ke New Start aki ta impliká tur e ocho lei di salúnan aki, ku ta hopi, hopi importante si nos por wak bon. Pero awe mi kier a kue dis un versíkulo sotis, mi ta bai pone riba screen. Okay. E aki nan ta bisa Dios su deseo pa hende. Nos sabi ku Dios ke pa e hende ta bon di salú. Ke men di malesa ku nos ta mira awe, hende ta dialisá, otro ku suku, tur eseinan Dios ke, Dios no tin un gusto di mira su yunan, su kreashon eigelijk, den un situashon asina. Anto p'esei Dios a proveé, si nos wak por ehèmpel den Génesis kon Dios a traha hende, anto finalmente el a bisa okey esaki ta pa e hende, anto ora nos wak bèk tur e ocho leinan di salú, Si mi por kue bek pone riba pantaya, nos ta bira e nutrishon ta algu Dios a sòru p'e den hòfi di Eden. Ehersisio tambe Dios a sòru p'e. Nos ta bai wak bek tur den den Skritura. Nos ta mira awa puru tambe ta loke Dios a sòru p'e. Solo ta loke Dios a sòru p'e den prinsipio pa hende. Temperansia Dios a sòru p'e. Aire. Dios ta sòru p'e deskanso. Dios ta sòru p'e tempu di kualidat ku Dios tambe ta loke Dios ta sòru p'e den Génesis, den kreashon, den prinsipio. Pero segun tempu, e hende ta drùk di trabou, e hende no tin tempu, e hende, por ehèmpel, awor ki nos sabi ku bo ta sali trabou kansá, pasa man kumpra un McDonald take out, So bo tin tempu bo a bata un poko bo bai aden, pasa na bentana take out, sigui bai of pasa bestel un pizza, ke men di e hende bira asina druk ke no tin tempu mas pa tuma sufisiente solo, e no tin tempu pa deskanso, no tin tempu pa nutrishon pasobra e kuminda mester kaba li'e, e no tin tempu pa Dios tampoko mas i nada ehersisio tampoko mas, nada di e ocho rei salu i p'esei awe. Hospitalnan, klínikanan ta yen yen di hende ku enfermedat. Dus esei nos ta mira awe, Sotis. Esei ta bèrdat. Bo sa ami a skibi nan, mi ta spera ku nos hendenan tambe a skibi nan. Anto hes ta bunita Pone kon. Bek atrobe un ratu riba Sí, pantaya, sí, nan por skibi. Ponele, ya nan por skibiele. Pasobra tin ora nan ta wak asina aki, despues nan ta puntra bo ta ki nan ta atrobe. Awel sí. Anto bo tin ku bisa nan bai wak e video. Skibié. Awendia Skibiele. Tin posibilidat pa bo saka un screenshot tambe. Ah, ok. Sí, Sí, di tambe. e screen riba bo telefòn mes. Saka bo screenshot pa bo sa kua ta e ocho leinan di Sí, bo salud. por wak e bek kada be, bai bin wak e wak e i mir'é tambe. Ok. Uri, e nutrishon, ki bo por bisa nos di dje? Sí, la mi, awor mi ta tin un versíkulo, mi no a les'é ainda, ta riba pantaya, den 3 Juan 2, e ta bisa, Mi ta resa pa bo, akinan Juan ta papia, mi ta resa pa pa kos bai bon ku boso den tur sentido, pa boso por ta bon di salú, meskos ku bo bida spiritual ta salú. Ke men di e salú no ta solamente ku nos ta bon den salú spiritual, pero tambe e físiko so dis eigen ta hopi importante. So dikon si nos mente ta nublá, si nos mente ta kansá, si nos mente ta distraí, eigenlijk bo no por kapta bon, eigenlijk e palabra di Dios, tampoko mihó bisa bo no por kapta bon e e bos di Dios papiando den momento. Paso Dios no ta yama bo riba telefòn, e no ta app ku bo, ta den bo mente eigenlijk ta kaminda Dios ta komuniká ku bo. Anto bo mente mester ta clear. Anto i nan no sabi ku tur e e falta di e nutrishon, falta di tur e ocho lei salúnan ta trese un desbalanse den bo mente ku bo mente lo no ta clear sufisiente pa kapta e bos di Dios. E ta hopi importante i hende bisa ya ta importante Dios eigenlijk ta kibra tur barera pasa bai pero e ta importante. Si, so tin hende bisa ya no ta importa eigenlijk e ocho lei salú nei ta kere Dios no ta worry masha pero Dios ta worry pasobra lo traha nan. Pero awor si bo kumpra e bomba aki serka mi ku ta bon pa kabei. Bo ta yama mi puntra mi, Sotis, kon mi tin ku us'é? Anto mi ta bisa bo, Bo sa, bo ta basha un tamaño di un dies plaka den bo man, bo ta freg'é den bo man, bo ta hunt'é riba e tòp di bo dedenan, bo ta maser'é den bo kabei dilanti bai patras, patras bai dilanti. Sí, mester maser'é, Sotis, sí, mester maser'é. Kuantu bia pa dia? Un bia pa dia, mi dushi amigu òf amiga. Anto, paso a yega di pasa ku nan a kohe bomba, nan a bié, nan a bié, anto nan a parti e kabei chiki chiki, anto nan a keda hunta, hunta, hunta te ora tur e bòter a kaba. Den un bia. Den un bia. Anto nan ta bisa, pero e yuda mi? Ta kohe ta hasi yuda bo? Bo a hoga tur e raisnan di bo kabei den e zeta. E zeta tabata di mas. Bo no ta sa kon us'é. Juist, ke men bo tin e Sin sa kon bo us'é. Bo tin'é, pero bo no sa kon us'é, pero bo ta haña su resultado. Korekto. Dus bo tin e produkto korekto, pero e mal uso di dje ta hasiel ku e tin un daño bo òf un efekto negativo bo riba bo kabei, papiando di e kaso aki di bomba. Pero Korekto. Sí. Bo por, bo por kaba ku e ilustrashon. So mi sa ku bo por. No, dal bai no. Mi ta kere sa ke ta spesialidat di Sotis. No, no. Wak, ta mesun ehèmpel. Ami mete un siña fo'i bo kon ta us'é. No, no. Esaki bo sa. Pasobra wak, ta Dios a krea nos. Sí. Nos a sali fo'i Dios su mannan. Korekto. Si e duna bo e manual. E Beibel. Kon pa bo kuida bo salud, bo tin ku siguié. Korekto. Bo no por kere ku abo por violá e reglanan di salud, anto ku Dios tin ku pasa den e verboden ku abo a pone p'e ei, dor di yena bo kurpa ku porkeria, laga nos bisa asina, anto ku bo por ta salú tòg. Bo mester tene kuenta ku e reseta. Korekto. E reseta ta aki den. E reseta ei den. Anto mesun ko, podisé hende ta bisa, ok, ta soti sa duna mi e e produkto aki natural di bomba, mi ta us'é kon ku ta, despues mi tin ku bai seka sotis bèk, pa sotis wak kon e ta hasi ku mi kabei pa drech'é. Korekto. Ke nan ta kem'é ayori sotis tin mes un milager ku e kabei ku a wòrdu dañá. Korekto. Pero loke sotis ke no ta pa E kabei wòrdu doñá sino pa bo kuid'é. Enton ta p'esei e parti natural. Si nos pon un ratu riba screen, e ta bisa kinan ta Dios a krea hòmber i muhé el a krea nan. Génesis unu, 26 i versíkulo 27. Ke men ken a krea nos? Dios. Dios. Anto E a krea tambe no solamente nos, pero El a krea tambe tur lokual ku nos ta mira. Si nos wak un ratu riba screen, e ta bisa, Dios a krea hende segun Su imágen i semehansa. Anto Dios a bisa, Mira, Mi a duna, mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera, i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia, esei lo ta kuminda pa boso. Ke men Dios eigenlijk a duna kos natural. Korekto. Nutrishon ku Dios sa tur kos ta kuminsá ku un bon nutrishon. Si nos nutrishon ta bon òf si e ta malu nos ta nos ta ripar'é mesora den nos performance. Korekto. E no ta mesun ko nos ta bin haña nos ku ku defisensia den tur lokual, den nos trabou, den tur esei. Anto bo sa so des mi ta wak un bia na Merka nan a traha un lugá vegetariano pa muhénan ku ta na estado. Pasobra nan a ripará ku e muhé na estado ku e ta kome un kuminda bon, e ta saludabel, anto di mes dushi tambe. Dushi saludabel. So hopi bes un hende pensa di vegetarianismo, e ta pensa riba un kos seku, laf, un kos sin sabor. Aki rato nan ta mira. Aki rato nan ta mira, no? Ke por ta dushi i alabes saludabel. Anto ki ta pasa? Nan a mira e muhernan aki. Nan mira ku ta duna un bon resultado ora ku nan ta kome saludabel. Pasobra e yu tambe ta kome loke e mama ta kome, i si e yu e mama ta kome loke ta saludabel, e yu tambe ta risibí i ta krese bon tambe den e barika. Anto asina nan a sigui hasiel i nan a pone tiendanan vegetariano tambe den sierto lugar, pasobra nan a mira e benefisio. Di di vegetarianismo of e parti nutrishon eigenlijk mihó bisa. I asina i por sigui papia di ehersisio solo. Tin algu tambe remarkabel Sotis, den e lockdown aki hopi hende ta den kas, den kas, den kas, anto nan no ta sali pa haña e sufisiente solo. Ke men ora ku e corona yega, laga nos pone, Nos no ta spera, pero nos pone manera ta wòrdu bisa den media, ora ku e korona yega mester ku bo, bo no tin e defensa, pasobra bo no haña e sufisiente vitamina dje solo, no ku bo tin bai hasta den e solo, pero bo por para den e solo un ratu, no den e solo di di mèrdia, sino den e solo trempan òf esun mas lat di atardi ora e ta ba, pa bo por haña e vitamina tambe, vitamina D den e kaso aki. Anto ora bo kurpa risibí esaki, e por bringa souiso, bo defensa ta subi i ora kualke, no korona so, kualke grip, kualke kos bini, e kurpa su defensa ta aktivá i bringa esei. Entonces e solo, lus di solo ta hopi importante. Aire tambe. Den e parti di dia tambe, mi ta kòrda ora versíkulo den Génesis ta bisa, Dios tabata kana den e aire fresku di meinta. Ke men meinta so di sta un parti hopi importante pa nos por sali prome ku e outonan kuminsa kore. Eso. Prome ku Shell kuminsa lòs su humanan ku outo ku huma. Den e parti trempan di meinta ta bon pa nos por tuma aire fresku pasobra ora ku e pulmon tambe risibi esaki e ta limpia e sanger tambe ta limpi, bon sirkulashon di sanger. Dus aire tambe ta hopi hopi importante. Ok. Ehersisio tambe. Sí. Nan ta bisa un hende ku no ta hasi ehersisio anke por ta kome salú, pero sin ehersisio tambe e ta bisa bo e kurpa ta por di den un pió estado di un hende ku ta huma mes. Sí. Sí, pasobra e kurpa mester ehersisio. Ta bon ku bo ta bisa mi, Steven. Sí. Pasobra hopi bes nos ta bisa, ok, mi no ta huma, ta bon ku bo no ta huma, pasobra bo no tin ku huma tampoko. Pero, si bo no ta hasi ehersisio, bo ta kai eigenlijk den un kategoria tin bes bo kurpa no tin. No tin moveshon. No tin moveshon. No tin sirkulashon. Korekto. Ok. Ke men di no ku nos bisa, ah ok, mi ta hasi ehersisio, laat mi bai huma. No. Pasobra bo ta daña otro kos tòg. Ta un balanse ta. E New Start, e ocho leinan di salú ta un balanse ku nos tin ku hinka den henter e konto. Si mi por skip un ratu bai na e último, e di ocho. Sí, ta nada, mi ta Ku nota ta nan. tempu pa Dios. E ta mustra nos ku ya bo por tin bon nutrishon, bo por tin un bon ehersisio, bo por tuma lus di solo, Bo por tuma sufisiente awa, so nos sa ku nos kurpa ta mayoria parti konsistí di awa. 70%. Korekto, ora bo yora òf ora bo wowo habri sera e mester ta, komo se bisa ko'i? Komo se usa e palabra atrobe? Lubricated, e mester Aha, e ta lubriká. Sí, Oké, oké. e wowo mester ta lubriká, pasobra tin hende ku tin wowo seku, nan mester basha ko den wowo, pero Dios a trae natural ku e wowo mes ta lubriká, na modo ku e por habri sera den boka tambe pa e ta keda muwá. Tur esei ta rekerí awa, e wesu tambe mester di awa, dus tur kos den nos kurpa ei ke ta trae mente tambe. Sufisiente awa. So mi a ripará tin ora so di sor mi deskuidá awa, mi ta ripará mesora mi ta kuminsá haña doló di kabes. Sí, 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 sí. Sí, pasobra e Esei kur. ta un realidat. Sí, entonces e mente tambe mester sufisiente awa. E ta chupa e awa ku bo ta bebe. Dus awa ta hopi, hopi importante. Nan ta bisa awa ta bida. Ok, ke men na lugá di, pasobra esei si mi sa praktik'é hopi, ke men si mi ta sinti doló di kabes, na lugá di mi bai pa un pulchi mi ta bai pa awa. Korekto. Anto den hopi di e kasonan a resultá ke awa tabata abou. Sí. Por lo muy ménos ocho, nuebe glas di awa pa Pa dia. dia, juist. Anto si bo sinti doló di kabes hopi bia, skucha bo kurpa. Ah, bèrdat, awe mi bebe sufisiente awa. Bo ta sa mesora. Bo ta sa mesora. Atrobe falta ku e ocho leinan di salú. Korekto. Ke men un di nan mes, un di nan mes nos faya kuné, e tin konsekuensia. Kon por laga? Pasobra nan ta ocho i ocho mester praktiká tur ocho. Ok. Steven, m'a mira ku bo falta E tempu pa Dios. Bo falta e tempu pa Dios, bo falta e sosiego. Juist. Aire bo a papia di an, anto ku temperansia. E Sí. tresnan aki. Mi ke pa bo papia un ratu di e nifikashon di temperansia. Ok. Anto mi kier invitá nos Facebook friendsnan, bo a mira nan ta kumindá hasi masha leuk ku nos ei riba Facebook. Juist. Mi ta apresiá Steven tambe, hopi great, masha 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 dushi mes. Sigui asina. Anto si bo tin pregunta tambe, hasi bo pregunta, Steven ta kontestá bo te asina leu ku Korekto. nos Mi ta por. mira nan riba. Bo ta mira nan? Sí. Ok, pues ora e preguntanan bin na bo kabes, hasi bo pregunta tanten ku programa ta bai, nos ta kontestá e preguntanan. Awor Steven, mientras ku bo ta papia ku nan di temperansia, mi ta laga pa bo ori temperansia, sosiegu i tempu pa Dios. E tresnan aki bo falta. Ok. Mi ta bai atendé un ratu ku e Johnny Cake nan. Kiko ta Ok. parse bo? No, hopi bon idea Mi si. por laga bo boso un ratu? Si, anke mi diga ni pa bo bai, pero di e kaso ku mi yo por bai pa e Pa e Johnny kokana. Cake bini. Ok. Mi por Ok. konfia bo anto? Si, si, Ok, mi si. ta bai bin. Ok, televidente, mi ta mi so, pero mi ta ku Dios un ratu tòg. Mi ta mi so, so Dios t'ei. Asina ta, laga nos wak riba pantaya un ratu. Nos ta mira e ta bisa, Tin prueba ku kuminda vegetariano ta mihó? Tin prueba riba esei? Manera nos ta bisa hoy, nos kohe algun tepnan promé òf algun muestranan sientífiko promé ku nos bai riba e parti temperansia, deskanso ku tempu pa Dios. E ta bisa nos struktura di djente. Nos sistema di intestino, largura, por ehempel di nos tripanan kompará ku animalnan, so di nos ta mas largu ku un animal, ta p'esei e animal eigenlijk por kome karni keseinan, anto finalmente ora ku e kome e karni e por sali for dje un be, pero den e kaso di hende e karni ta keda mas tantu den nos kurpa, mas tantu den nos kurpa, anto ora e ta den nos kurpa sin sali tur e ora ei e por yega na e parti di putri, anto enanan e ta kousa e lokual ku nos ta yama e diferente enfermedatnan. Nos ta sigui mira, e ta bisa punto numero dos, vegetarianismo òf vegetariano kombiná apropiadamente tin tur nutriente nesesario. Ke men, no solamente si mi bisa manera, ok, bakoba ta bon, si nos papia di un fruta, bakoba ta bon, anto mi ta kere kome bakoba tur dia, tur dia, tur dia, tres bia pa dia, no, e mester ta kombiná. Dus, si nos ta bai vegetariano òf nos papia di nutrishon, nos tin ku kombiná e diferente. P'esei Dios a pone tambe. E diferente koló, bo tin promentòn Nos bisti nos papia di promenton kòrá, nos tin e bèrdè, nos tin e hel, nos tin esaki ta otro koló, e kombinashon. Dus Dios a buta diferente koló tambe pa nos mira ku ta diferente partinan ei nos ta. M'a kue djis un ehèmpel di promenton, pero asina e otro kosnan tambe un bon kombinashon, un kombinashon korekto, tambe nos ta haña tur lokual nos tin mester ku nos kurpa mester, e heru, e vitamina C, e e e tur e tipo di kosnan ei nos ta si nos kombiná nan korekto nos ta wòrdu alimentá korektamente. E ta sigui bisa nos vegetariano isa mas lusides mental i eksperensia religioso mas profundo. Ke men di e ta yuda nos ora nos ta kome kosnan aki, e ta yuda nos pa nos kurpa eigenlijk nos mente por ta, laat nos bisa, helder pa nos por comprende mihó tambe esaki. Nos no solamente e palabra di Dios, pero tambe si bo ta bai skol ku eseinan, bo ta wende ku ta traha hopi ku bo mente, sifras ku tur eseinan, bo mente tambe por kapta mas mihó. Nos ta bai sigui mira pruebanan tambe di hende un beki ku tambe tabata praktiká esakinan i ku awe nos ta mira nan komo modelo i ku te awe nos ta usa nan produktonan. E ta bisa, Dieta base di karni ta predisponé pa bo biba ménos. Oke, nos ta mira tambe nan a hasi un estudio tambe den paisnan ku ta kome hopi fast food, Den paisnan tambe, vooral partinan asiatikonan tambe, òf gruponan religioso tambe ku ta praktiká vegetarianismo, un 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 di un plato sin karni, nan a mustra ku nan ta hendenan ku eigenlijk ta biba mas largu i ta disfrutá di un mihó estado di salú. Dus ménos biramenti malu, ménos baimenti dòkter, si e kurpa eigenlijk ta den Un bon nutrishon, e ta kumpli ku e ocho lei salúnan. Souiso e hende tambe ta biba largu, mas largu, i no solamente biba largu pero biba bon tambe den e kaso ku e no ta bira malu, bira malu, bira malu. Ta ku nos sigui wak tambe riba pantaya ta bisa sanger mas saludabel segun biólogonan. Dus e sanger ta mas saludabel, net net manera mester ta, no muchu ácido dimas, sino completo. Nos ta mira e por keda na trabou tambe diesinku aña mas ku otro. Otronan ta warda penshun yega pa nan kuri bai òf bai ku vroeg penshun, pasobra nan kurpa no ta warda mas pa traha. Nan tin ku bai pasobra e kurpa ya no ta bon estado. Pero nos ta mira hendenan ku ta kuida nan salú. Finalmente penshon ta yega, nan ta sigui traha bai i tòg ta traha meskos ku kualke mucha yòn ku a kaba di drenta. Si ta e hendenan ku ta kuida nan salú. E ta sigui mustra nos tambe de diesinku pruebanan sientífiko. E ta bisa tambe segun investigashonnan atletanan bou di dieta vegetariano tabata mas resistente. Esei tambe nos ta mira. Mas skep un tiki, e ta bisa, Vegetarianismo tin ménos tendensia na haña kanser segun esun ku ta sigui e dieta a base di karni. Nos ta mira ku kanser ta un kos televidente ku hopi, hopi hende ta haña awendia, pero e ta ivitabel. Bo por evitá esei tambe dor di un nutrishon den balansa, un nutrishon korekto. E ta sigui bisa nos tambe tin ménos atake di kurason, a ménos kolesteròl den sanger i ménos problema den di kurason. Dus awe nos ta mira hopi hende ta sufri di kurason, arterianan yená ku vèt pasobra e hende ta kome den un forma inapropiá. Ok, nos ta sigui bisa, dus awe e e nos ta loke nos ta propagandá no ta un restaurant, no ta un kuminda, no ta un reseta, loke nos ta propagandá awe den bo programa Dushi Saludabel ta un dieta ku finalmente abo mes lo bai tin benefisio di dje, bo yunan, bo famia lo bo keda mira nan largu, lo bo keda mira nan ta krese saludabel. A cana bay bin saludablemente sin cu bo tin un corda cada bia core bay dokter cu tur eseynan ke muchanan. E ta sigui bisa vitamina B 12 ta wordo haña tog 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 den vegetalnan den formanan di den intestino di hende y tambe den lechi di soya. Ok, hopi be nos ta wòrdu siñá tambe ku bo tin ku kome un un blat di karni pa bo haña loke nos ta yama B12 den dje. Pero atrobe si bo kombiná e kuminda den formanan nesesario, kombiná nan buta bo kuminda bon, bo bo berdura ku bo kosnan, tin benefisio i es mas tin B12 den kuminda. Den un otro programa mi ta kere nos por toka den kua ta e alimentonan di kual bo ta risibí B12 den dje. Ke men di no mester bai na e e kuminda sekundario pa bo por haña B12, sino bo por bai dirèkt tambe na e fuente korekto pa bo haña e vitamina ei. E ta bisa nos tambe vegetalnan i fruta ta protehá kontra formashon di piedra den nir. Esei tambe ta probá, a piedra den nir si bo ta alimentá bon tambe bo ta haña e e bo ta evitá esei. E ta bisa bo preferibel bai na e fuente mes ku ta haña e nutriente second hand. Ke men di Tin hende bisa bo bai n'e karni bo bai n'e bejes dos, pero ora bo wak kiko e animal ta kome, e animal ta kome yerba, e ta kome sierto kosnan nutritivo, i abo tin ku bai n'e bestia ku a kome pa bo por haña loke e a kome den un forma second hand. Nos sabi ku second hand ta algu kome kaba, usa kaba, nutrientenan a wòrdu saká fe dje, dus bo ta hañ'é sí, pero bo no ta hañ'el den e forma original. Ta mesun kos, ora bo kumpra un outo second hand, Ya la ba den buraku kaba, ya shòknan bo tin bai kambia nan aki un par di luna, dus ya ku algun kon no ta funshoná, no ta funshoná sí, pero no manera debe ser, dus ta ta mas mihó bai na esun original. Oke, kiko mas? Produkto animal tin mas bakterium, vírus i demas elemento peligroso pa bo salú. Dus awe nos ta papia di coronavirus, un ta bèrdat? Dus ora nos ta bai n'e produktonan animal nos por haña malesanan tambe den dje. Pasobra ya, di me animal tambe ta bira bieu, depende ku ke el a wòrdu alimentá, ku tur eseinan. Dus pa evitá bira malu, Pa evitá tur esakinan, nos tin ku bai na e fuente mes, vooral ora nos ta papia di vírus ku tur e tipo di kosnan ei. Nos ta mira riba screen, nos ta mira hòmbernan prominente. Ora nos wak riba screen, hòmbernan prominente ku awe nos konosé, por ehèmpel, manera Martin Lutero, Isaac Newton, ta nòmbernan ku nos ta tende hopi na skol tambe, pa mas nos a skucha John Wesley. Ah, tur e hendenan ei tabata hendenan ku tabata tin un dieta saludabel. Albert Einstein, hopi di nos konosé. Leonardo da Vinci, ke men ta hòmbernan tur ora bo wak bon tabata praktiká e parti di salú aki. Pero Tanten ku e Johnny Cake ta den weya, televidente, e ta biniendo, la mi bula bai mesora na temperansia, pa mi no keda sin toka e tres partinan ei. Temperansia, mi rumannan, ta hopi importante. Temperansia ta un forma balansá, balansá. Por ehèmpel, tin hende ta bisa bo tene ki bebe moringa, te di moringa. Bo ta bai yena bo fishidèl ku 20 bòter di moringa, ta bo ta bebe tur, dal nan, dal nan entre otro, pasobra nan a bisa ku e ta bon. Pero, e echo ku e ta bon no ta nifiká ku awor mi ta bai hasi dimas. Anto esei ta temperansia. Ora ku mi sa, oke, e ta bon, pero mi ta dal un glas pa dia, si esei ta nesesario, òf dos glas di moringa, un mainta, un mas den atardi. Ke men no pasó e ta bon, awor mi ta bebe gewoon stali awa, bebe, bebe, bebe. I es mas, di nos papia di awa mes, un ta pasobra awa ta bon, mi ta keda bebe awa gewoon drumi bou dje kranchi, pasobra tambe al final no ta bon pa bo kurpa tin dimas aden. Dus temperansia ta e forma moderá di kual bo por usa algu ku ta bon. Nos ta papia spesífikamente riba loke ta bon. Mesun kos ku ehersisio. Pasobra ehersisio ta bon, ta nifiká ku mi ta bai keda den gym òf na kas kore òf kore henter dia den solo fe meinta te anochi te ora serena bati mi pasobra ehersisio ta bon. No, e forma moderá di hasi ehersisio tambe ta korekto. Ke men temperansia ta nifiká ta temperante, dus ta den un forma moderá, hasi uso moderá den un balansa den loke ta bon. Ok, mesun kos tambe nos tin. Deskanso, deskanso ta hopi importante mi rumannan, segun ku bo ta traha, manera ami ta traha hopi ku computer por ehèmpel, no ta bon pa mi por keda sinta fe meinta te anochi dilanti di e computer, e ta un trabou, podisé por trese un chibi chibi aden, pero e mester ta den un forma balansá i ta bon pa nos por yega na sosiegu, ken bo a traha henter e siman. Ba traha henter e oranan ora bo yega kas tin sosiegu. Sosiegu ta hopi importante pa bo por sosega durante di bo ora di trabou tambe. Nos ta papia di break, bo ta bai ku un break un ratu pa bo kurpa por herstel un ratu pa bo por sigui. Un hende ku no ta tuma deskanso, rumannan, hopi be tambe ta sufri tambe Na enferdat, enfermedadnan mas lie, bo ta haña hende ta hopi doló i kabes, e hende no por drumi al final pasobra e hende no ta deskansá. Mi konosé hendenan ku ta tra, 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 bai gol, di baina nan ta sosegá i un hende asini ta kore hopi riesgo. Ta si mi kòrda un amigu di mi tambe, el a sali bai tra, Pero ei me ta traha, e ta duna e studio bíbliko ora e kaba, ku ta bon. E studio di Beibel ta bon, e ta enrekesé e parti spiritual, e ta hiba e hende na salbashon, pero apesar ku e ta bon, e hende mester tin deskanso. Anto ke a pasa? El a sali bai traha, pasa su kas, djei me el a bai duna e studio di Beibel, i finalmente ora e tabata bin kas, ku e tabata bin kas, el a pega soño riba stür, Pero danki Dios finalmente net ora e tabata bai riba e palu di lus, net el a man'é koko a spierta, Dios a spiert'é, nos pone asina, anto el a hala net na tempu, na moda ku e no a dal den e palu di lus. Ke men deskanso ta hopi pero hopi importante pa nos salú. Anto si nos por bai un ratu, si mi por bai ku bo den versíkulo di Beibel, den Génesis kapítulo 2, Versíkulo un te ku tres, nos ta mira ku Dios mes a duna un ehèmpel di deskanso. E ta bisa, versíkulo do, unu di Génesis 2, e ta bisa, Asina e shelunan i tera ta keda kla, i tur nan ehérsito. Den bes, ora ku Dios a kaba di krea e mundu bunita ku nos ta mira aki, e solo, e luna, e streanan ku nos ta drumi wak ku mikroskop, ah, ku tur esei, un teleskop, sorry. Dus ora bo mira tur e bunitesa, e mata, e, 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 e flamboyan, e pali kenepa, e, e laman ku nos ta disfrutá na Pier, Kenepa Grandi, Banda Bou, Westpunt, nos ta disfrutá di tur e koral bunita ku e bida bo e laman, pero ta un Kreador a traé, i finalmente Beibel ta bisa nos ora el a kaba di traha tur kos, ki Dios a hasi? Versíkulo 2 di Génesis 2, I riba e di shete dia Dios a kaba ku su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia ki Dios a hasi? Sosegá. So di sta mi ta biniendo den, ah? Sí, bo tin ku skuif e Bijbel un rato asina, Ok, laga nos Steven. skuif e hopi lihe, televidente, pero mi no ta kita for dje vers, pasobra nos ta Mi ta splikando pone su tambe. placemat, mi ta pone su kuchu ku su Forki. Nechi nechi, bon desinfecta cu hand sanitizer. Si, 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 si. Of cu lo. Limpi, limpi. Limpi, limpi. Anto ta sigui bisa televidente, keda na liña, keda on, keda live, pasobra evita un otro hende tan tempo, so nan tur tin cu be wak e Johnny Cake, dushi saludabel. Pero nos, nos no ta bay mucho leu pasobra nos tin cu sigui wak tambe. Laga nos wak, kere blachi bula bay tambe, ok, no ta nada. E ta sigui bisa nos ku Dios ke el a hasi, el a sosegá di tur su trabou ke el a hasi. Ke me awe oyente, televidente, sosiegu tabata importante pa Dios, pero pa nos muchu mas pió ainda, sosiegu ta importante. Dios a duna un demostrashon di a traha tur kos i a sosegá. Awe Dios ta mustra nos tambe ku nos ta traha, sí, tra, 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 pero nos mester di un sosiegu, oyente, televidente di bo kanal i bo programa Dushi Saludabel, e sosiegu ta importante. I awe, bo sa ke ta dushi, televidente? Si nos por papia un tiki di sosiegu, Dios a kòrda su pueblo, pasobra ora ku e pueblo tabata den Egipto, tra, tra, tra bai, kiko Dios a bisa e pueblo den Éksodo 20? Laga nos les'é, Pasobra e pueblo a traha hopi den Egipto, kansa nan kurpa, Pero e Dios di amor ku konosé nos kurpa, k'a traha nos, k'a bisa nos, Hepa, bo mester di sosiegu. Génesis 20 versíkulo Éxodo 20 versíkulo 8, e ta kòrda, e ta, Dios ta bisa, Kòrda dia di sabat pa santifik'é, pasobra seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, Ken bo por traha? Trabou ta un bendishon. Dios ta bisa traha, sí, ta mi mes, ta un bendishon. So Dios mi a bisa Adam pa e traha dor di kultivá i kuida e hòfi. Pero el a bisa Adam tambe pa kòrda. Anto el a bisa hende, Kòrda, bo tin ku sosegá. Seis dia bo por traha, ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Sosegá riba dje, no laga trahadónan di bo traha, ni esnan ku ta seka bo, laga tur hende sosegá, pasobra sosiegu ta importante, Dios a bisa. I televidente Johnny Cake a yega. E Johnny Cake a yega, Mi ta kere bo pone e Steven. tiki den pantaya pa nan mira kon e ta dushi i Saludabel. saludabel. Mi ta laga nan wak ora Oké. e ta hinte. Me Ok. hace Johnny Cake aki ora e Ah, ta bo wak, hinte. wak, wak den pantaya. Juist. Mm. Masha Ok. dushi mes. Anto esaki ta esun ku nos a kòrta, anto pone Ok. e balchinan di lentejas Den den dje. dje. E e. Awo Steven, bo por come seku seku asina? No, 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 mi ta kere mester, pasobra mi ta kere Dios a traha kropsla tambe. Kon bo laga? El a traha e, kiman el a traha? No lubida kaminda bakeda. No, no. Ok. Ok. Bon, e ora ei, Ya, nos awor tin ku ta bai. akina, awor ku ta sinta. E ta sali bon, mi ta kere bo tin ku. No Sí, lubida riba e mande. sous di pindakaas. Ok, ki mas tin? Antombra, no lubida tampoko riba e salada. Aha, fresku fresku labá. Fresku fresku labá. Pero Steven, mi kier sa ku bo tin ku bai laba bo man. Sí, sí. Paso, ami ta mira bo, e oyentenan tambe ta mira bo. E ta mira, sí. Ok. Ke Mandy, nos ta bai pone awor, nos ta bai pone su, su, su. Su kropsla. Sí, tan fresco como una lechuga. Ok. Sí, nos ta bai pone su salada. Wak e bon, televidente, wak e bon bon. Su salada orgánico nos ta pone. Ok. Sí, nos ta pone. Hopi bon, dusha, mi ta mira. Ah, mi ta imagina mi charitza tambe. Bollo. Tomate, charitza tambe, Etselin, tur lo tin gana di purba. Aguacate. Mi ta mira Genevieve tambe subi. Jenna t'ey? Eh, tin gana di Ah, ya purba. Jenna, ban di merca ya, mi sa cu bo sansa come bon, ma awor ta Magda. nos beurt. Awor ta nos beurt. Awor ta nos beurt. Pero nan te nan da en receta trobe si bo pa nan mes por trae. Mane Jenna cu ta na Merca, mi sa con e ta haci ricibié que men te mete un trae. Bon Shai Marisa tra poco Johnny Keke, Sí. pero ami sa que esun di nos aki ta master. Que ta Shai smaak Marisa mete ei? Mi sa, puede ser e ta hunto ei. Steven mira ki ta un carga total baña aki. Eh eh. Mire aki, mire aki, Ah, mire cosa aki. mucho dushi, pero e ta mucho saludabel tambe. Kon por laga ta saludabel? Tende ki na ta kuenti mayones. Pero bo mes por traha bo mayones tambe to? So, Claro, pero mi di, ke men di, di, vegan. sí, Ami ta traha mayones di cashew. cashew. Blend'e ku ko. Korekto. Mi ta traha mayones ku zeta di oleifi. Ok. Ke men mi ta lag'é bati den blender, e ta haña un tekstura mas diki. Ok. E ta bira manera, kon bo por bisa, e no ta ègt un mayones e ora ei, pero e ta manera un slasaus. Pero masha dushi mes, un slasaus. Anto ku su salsa natural nos a pone, ey Steven, e koki, wak, ekselente. Dor ku mi tin ku kombersá ku nos hendenan, e mi mester a laga e kòrá bien ariba. Ata, nos a lubidá riba e sous, Steven. E sous? E sous di pindakaas, no. E e. Sí, sí, sí. Mi ta mira ku tin maishi tambe den dje. Maishi tambe den dje. Laga e kòrá bien riba, bo sa, p'e resaltá. Dushi asina. Anto awor nos ta bai ke salsa. E sous di pindakaas, nos ta stroi asina aki. E ta kore gewoon biña bou aki. Sí, nos ta stroi riba e balchinan di lentejas. Kalke dia asina nos ta siña nos hendenan kon pa traha e. E balchi? E balchi lentejas. Ambo. Ata bo plato aki, Steven. Dushi am. Como ta ye? Tremendo. Bo laba ma ainda. Bai laba No, mi bo ta ma. bai lab'é. Bai lab'é, bai lab'é, bai Mi ta lab'é. kere bo ta sigui ku e. Sí, kon bo laga. Ok, ok. Nan ta tende mi stem sin e mic? No, di bo. Mi lo sende. Ah, ok, great. Bueno, ora mi ta kombersá un tiki mas ku nan. Bai bo bin lié lié esaki promé ke fria. Sí? Pa bo dal bo kos, Steven. Ok. Esta dushi, esta bon. Nos Facebook friends nan. Esta dushi programa, no? Riba e djaweps-nan nos ta primintí ku nos lo. Siña so bo ta kome tambe den e Kon ta programa. siña so bo ta kome tambe. Mi a tende Steven papia awor ei di temperansia. Temperansia ta usa tur lokual ku ta bon na midí. Lokual ku ta malu, ku no ta bon pa bo salud, no us'é ni na midí ni for di midí. Usa loke ku ta bon na midí. Balansa, balansa ta importante. Ta bai, Steven? Ok, Steven a bai laba su man ei. Sí, Steven a bai laba su man. Sí, e ta biniendo, e ta biniendo un bes aki bek. Sí, ami kier a papia di ehersisio pasobra e ta hopi nesesario. Mi no sa si nos hendenan a ripará durante di e lockdown ku ami a sintié anto bo a keda un tiki di lòk den moveshon tambe. Bon, te asta ta tin momentonan ku nos no tabata por a sali bai kana. Anto bo ta keda kas, laga nos ta sinsero, kada bes bo ta bai den frishider, sea ku ta fruta bo ta kome, òf ta pan bo ta kome, òf si ta kuminda bo ta kome, pero e ehersisio no ta tei. Anto un tiki tenshon tambe di hey kon ta bai para ku e situashon aki, hopi hende a subi peso. Hopi hende a subi peso den e lockdown period aki. Anto mi ta kere ku e ehersisio awor aki si, manera aki banda, Mi ta mira kende nan a kuminsá pasa ta kana. Ki ehersisionan ta bon pa pa hende sotis? Ami no tin sèn pa mi bai gym. No ta nesesario. Tin diferente, anto esaki ta un fufie, un tip ku nos ta bai duna. Tin diferente trainersnan profesional. Ok, mannan ta limpi limpi Steven. Sí, sí. Ok. Trainersnan profesional ku ta ku tin nan videosnan ku nan tin nan online TVsnan riba e sistema di internet ku bo por train ku nan na kas, kere mi. Anto e resultadonan por ta fantástiko. Mi no ta menshoná nòmber pero ami mes tambe ta bezig ku un di nan. Anto no tin excuse pa bo keda sin haci ehercicio. Steven, mi ta pone man na mi curason. Steven, bo ta drecheo, mi ta benieuwd con bo ta bay hinca e e cos aki den otro. Con bo ta djape? Mi a pone cuchu cu vorki pa bo. Shona, bo sa wak Steven. Wak cu e ta come aki. Mmm. Esa mi ta ni me gusta cuchu cu forki. Ah, bo tin mag. Si bo ta bisa ok, mi mester cuchu cu forki tambe ta bon. Mi ta djis ser'e. E ta tarda. E ta tarda, ok. Ki nan a bisa? Ki nan a bisa? Nan tin gana di purba. Sin Esselin tambe a duna bon apetit, danki. Ok. Marelva tambe ke purba. Ok. Ke men ta yende ke purba so. Yende ke purba. Awor bo sa no, mi ta tin un plan pa mi traha Johnny Cake riba djadumingu, pero mi di esta baina no. Ke sera, wak ke sera, wak ke sera. Si, wak ke sera. Mustra na e no, Steven. Esta bon! Ba, ni sera no sera. Tremendo. Anto, si, mi ta pensa asina, pasobra djadumingu nos tin programa ocho pa nuebe, Dushi Saludabel na Radio Direct, wak pa bo ta on. Si maki nos ta bai papia di, nos ta bai papia ku moye, nos tin moye na liña ei pa nos papia di plantamentu. Pasobra si bo ke kome saludabel, ta yega un kaminda ku shonnan bo tin ku planta. Pa bo sa ke kos ei ta plantá limpi limpi, sin insektisidanan dañino, pa bo sa ke tera ta bon gòrdá, pa bo sa ku bo fruta ta fruta. Fruta ku pipita. Un pida bai. Un pida bai. Ku e ta, Steven? Ah, tremendo. Nan di Bo ku sa mi bo? ku man. Ki nan di? Esselin di ku mi kome ku man. Kome ku man meta bon. Sí, sí. Esta dushi. Esselin te Hulanda ya si e ta dificil pa nos poste. E ta yega eis eis. Pero tremendo, excelente. Shonan. Pinda sausa dal. E pinda sausa dal, no? Tremendo, excelente. Wak, laga mi pone asina aki. Nos a cubri e ocho puntonan. Pasobra mi ta kere ta bon pa nos repasá. Falta tempu pa Dios. Falta tempu pa Dios? No, pero esei nos un por lag'é afó. Wak, bo sa, ami gusta papia kosnan práktiko di mi eksperensia. Wak, si bo ta verwagt ku Dios tin tempu pa bo, abo mester tin tempu p'e. Wak, si bo tin un freino, bo no tin tempu p'e. Bo no ta pone man na bo kurason pa bo kòrda riba e shon ei. Na un dado momento e e relashon ta bira. awa, e ta e ta verwater te ku no tin nada mas. E relashon, e amistat ta kibra. Anto ta hopi importante pa nos por tene kuenta ku pa bo tin un relashon bibu ku Dios, bo mester kòmbersá ku Dios. Bo mester kòmbersá kuné. Awor ta bisa, pero Dios a ta, esaki mi mester, esaki ta biba den mi. No, pero ora bo papia loke bo mester ku Dios, Dios pa medio di su spiritu ku bo no ta mira, pero t'ei sí, ta hasi bo konsiente di bo situashon. Un ehèmpel, Steven. Mi tin ku bai hasi orashon, mi ta bisa Señor, por ehèmpel, Señor, bo sa no, pero Steven aki ta golosi. Pasobra mi ta haña ku el a kome e Johnny Cake, el a dal hap muchu grandi, Señor. Yuda Steven pa stòp di ta goloso asina. Anto, e spiritu ta bisa mi mesora, pero abo a dun'ele, no ta importá bo kon e komé, tòg? Stòp di husga, sotis! Anto bo sa ora bo ta hasi orashon, asina e Dios ta traha. Abo ta papia kuné, pero e ta papia ku bo den bo konsenshi. Ta p'esei ora ku bo ta hasi orashon, no bula lanta fi bo rudia. No bula lanta bai. Keda un ratu mas riba bo rudia pa bo skucha Kiko nos bon Hesus tin di bisa abo? Habri bo bo Beibel, habri e Palabra, studi'é, no les'é so. No djis habié, Ata, ata ta bisa kiko, mi ta bay gana number, awe mi ta dal riba, awe ta ken a hasi aña, kuantu aña el a hasi, mi ta dal dies seldo di dje. No, esei no ta fe. Studia e Palabra di Dios. Usa un estudio struktural pa bo tende ke a pasa den e tempu ei, kon bo por aplik'el den bo tempu. A Kiko Señor ke bisa ami awe? E kos ei mi ta bisa bo ya pa mas, mas o ménos 30 aña mi ta eksperenshando e. Anto mi ta bisa bo, Steven, Steven, bo ta come bo no ta scucha mi, Steven. Scucha. Bo ta scucha? Bo bo ta come cu bo boca scucha cu bo orea. Ah, ok. Ora mi ta sigui papia. Anto mi ta bisa e ora bo sa, bale la pena pasobra sin oracion y sin estudio di e palabra di nos bon Dios, no por tabatin un sotis transforma. Lo mi a keda e mes un hende di mal karakter, mal manera por ta di dil ku hende, e mes un pikanan di pasado, mi paranda, mi bon bida, mi dushi bida. Anto bo sa, tin ki esaki di Dios. Anto Dios no ke esei pa nos. Bo sa dikon, Steven? Pasobra tur e korona, tur esakinan ta siñalnan di e binida di Kristu Hesus. Anto Hesus ke pa nos ta prepará. I e mihor manera pa nos ta prepará ta dor di tin un relashon ku Dios. Pa bo tin un relashon ku Dios, bo mester tin tempu pa Dios. E resa resa purá purá i e koi, ègt, no ta orashon. Tuma por lo ménos un ora pa dia pa bo komuniká ku bo Dios. Anto bo Dios ta bin biba den bo. Anto bo ta bai ripará ku maske bo ta pasa den kosnan duru, pruebanan duru, pero bo tin un pas pasobra Dios ta na kontròl di bo bida. Tremendo, asina mera. Steven, ya bo ta sa ki kaba ku e Johnny Cake ei, Steven? Mi a puntra si nan daña resèpt. Di e Johnny Cake? Ki bo ta pensa Steven paso mi ta kere a bende maske ta un par di djaniké ku nan, laga nos ta sinsero, djadumingu. Mi por duna nan e resèpt tòg he? Otro siman ku Dios su poder. Nan mester t'ei. Bo mester t'ei pa bo haña e reseta dje djanikek. Nan por kumpra algun kos ante? Muestra un ko. Si, nan por kuminsá kumpra e ariña, si nan por haña ariña bruin. Kuminsá kumpr'é. Si, suku bruin, salu di laman. Himalayan salt. Himalayan salt. Mi ta usa e Crisco tambe, e Crisco vegetariano. Cumpr'é. Otro siman cu Dios ke. Deal. Steven, nos tin cu bai. Cuminsa cumpra eseinan. Si, cuminsa cumpra nan. Ah, Steven su cara, nunca m'a mira bo cara contento asina, Steven. Ii, ii. Nos ta bai shodan. Amorcita puntra si e ta en recept y ori otro siman. Otro siman cu Dios ke Amorcita pa dies ora en punto. Ariba Zoom Facebook page Dushi Saludabel. Nos ta bai na Ariña bruin y ori numa cu salo di laman. Bo mester ariña blanco tambe si. Si. Cuminsa cumbre tanten. Ya ori un falta hopi ora cu e dia yega. Si ma programa tin un bai kaba, bo ta manera bon ke bai. Bo ke bo ke manera laga hende nan mira bo kome sin nan por kome. Increibel. Homo mira Steven kome amo. Steven ta juicy wak bo ranka e tomati. Nos tin ku bai shonan. Tabata un placer inmenso. Un abraso fuerte ku un sunchi te kaminda bo ta einan. Chunchi, Steven bo ta yama nan yo? Si. Asina ta te otro siman ku Dios ke, ku Dios su poder, mi ta sigui disfruta di e Johnny Cake otro siman, pa ta baña receta ki tin otro siman? Otro siman lo mi kier a papia ku nan tokante di plantamentu, bo sa. Pero, en todo kaso, e ta e ta bai sigui den e ruta di di salud e simannan ku ta vòlg aki. E men stay tuned, share! Bo no por laga di tei. Ok, e men otro siman e ora nos stay tan katan ku e party, e partynan aki. Pasa un dushi dia. Share, share, share pa tur nos hendenan por haña e ocho leynan di salud ku ta hopi importante i pa nan haña gana di tune in pa nan siña traha nan Johnny Cake otro siman. Bo? Ok, yo nos ta bai bai pa kabe kome televidente otro siman ku poder di Dios. Dios benshoná kada un di boso ku a wak nos i sigui share live pa otronan ku no haña chèns di subi live debí na trabou. Por disfruta di e programa tog aki rato. Anto buska bo bomba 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 bomba. Tin numero telefon? Sinku bintidos nuebe unu shete tres esei ta nos punto di kontakto sinku bintidos nuebe unu shete tres anto bon bini ku mangusa. Amen. Bo ta haña bo bomba bomba i no lubida riba bo pali bida ku tambe ta ekselente pa suavisá bo kabei. Bye bye. Ta sinsero, bunitesa di un hende muhé ta su kabei. Kon bo kabei ta hasi krese den tur su forsa te kaminda bo género ta permití? Te na unda ku ki produkto bo kabei ta hasi krese e volúmen ku e género di bo kabei ta permití? Ku un produkto so so so. Atel aki. Bo bomba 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 bomba. Bomba na Bon Bini Supermarket i na tur dos e mangusanan tambe bo ta haña bo bomba. Si bo ke informashon tokante bo bomba, yama nos trankil na sinku 22 91 73, sinku 22 91 73. Den dos siman, apenas dos siman, bo ta bai mira kambio. Zeti oleifi, zeti karpata, zeti awakati, zeti zonnebloem, zeti kastor. Ai, mi ta kansa di menshoná asina tantu, anto e tin su sekretico kuné tambe no. Drenta kontakto ku nos. Buska bo bomba, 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 bomba. Un muhé su bunitesa ta su kabei. Ata bo bomba. Yama awe mes 5 22 91 73. Bomba!